haholongi si boru namana luhona alani burjumi labok ni hatami senaing maau jono bila bumi rajai serep ni rohami sangat dainami ikoko nama nalang saut dia marjanjia duka serep ni rohami sangat dainami ikoko nama nalang saut dia marjanjia duka sahadia gabe parsoduki gabe parsoduki Hasiaku haholongia siarias di roha satai saoro kita dingolu tao ingat ma
keyakinanku sudah akan di Portibio. Dan arutahan moraon na pasonang rohaki marang patoguhang holoki. Dan lorisian holong hupai dosian holong nida na umargarian. Dan arutahan moraon na pasonang rohaki marang patoguhang holoki. Dan lorisian holong hupai dosian holong nida na umargarian. Hodo artaku, hodo artaku, hodo artaku hasian. Hodo artaku, hodo artaku, hodo artaku Sunwaing rohani pamuromuna margamunte masapot kamu raja ni hula-hula nami papahan arong huwag kami son si panganon di na mangalat apak kami para nanay parumain nami ima borumuna tungoti penuaing si panganono nakaraja ni hula-hula tak na makulit tami manang toys mono tungarong bigar kamu hulit ti hami parang alangot kamay tuak kaari na nengro martangiang mahamututuhat tay asanggiat ditabay ribata di hami akka pamuromuna akka dalan ni pasarian nang dihamu hula-hula nami mok mahamu mangaton na otig ipas mangaton na susedyon nang hami pe pamuromuna matangyak kamu asa tutik kinanengro boy utama dahu balga siano si pasahaton nami tuhamu songon na tua-tua si titik main na si gupa gulang-gulang pangarahut na oti sosadia pe na boy hupatu pahami di buga satikyon gurang ma pinasuna oras mamu akaraja ni hula-hula nami na mangaton tuhipas na mahami pamuromuna na patupaw sinokoti mahami akaraja ni hula-hula ayo itu pamu apa maulana manang dihita sa luhuk na ipasitak ka pajupak ka mamboro ipas samu di dapat kami hami kay ipas na dapat kamu biarin na tiul biarin na rin ganon yak ka na manguruti ulaw tahita tamahita upang ulahi padok hamu liatin nirhata tu debata bisok kami ka mamboro ro udah muna papahan mabuhan ketio det kesahat nabuhay na nang siparsudi muna di na mabuhay akaw lota kita dito nga ni baga sa salaryon asimar hani amata de bata kamang boru kana boru sa duhu na uhama pasipaso ni de bata uhama nang aka asidelohana di badiura akaw lota di baga sa salaryon na naik sudah honota iba sita jalon muna kamang boru di na mabuhay akaw lota hita di baga sa salaryon sa dohonon nami ma dihata di sipanganon deketio de kesahat na pasat tabi de ditikyon songo hata ni itu kamang boru na mado sedikit mas gopa goa parauna otik so sedia kamang boru da boy tar pasat tami dalam nami mendalat tamang buhay akaw do taw di ari na juron ba amatane matama na pagbuhi paso na tiba madudu ya bicara horas Sodo kami ali Tuhan nani olongan ni roham nani asian ni roham madok mole ati tuho siala holong dok asin ni roham Tuhan boy kami marah ibaso sa ro dikyon sok soni nang ula-ula nami marga papaha dok rombongan diiring-iring yon Tuhan di perjalanan marah ibaso sa dengan anon jadi
Ikyo Tuhan, magbuhay na uli, magbuhay na rin ulon namion. Iman na yung marsakap anak no puro ni Uriam. Majalo pasok-pasok ang lungas sa ripeon siyak ko martite Uriam. Alani padulus may obar tulong ni Roham. Magkorolas ni Roa ay dihami. Ulam namin sa nariyon pasatay matuwa ni Tuhan. Di bata Jehovah manami radisi pangarap di julo nami. Siyan hamuraw mulok ko jalo hami Tuhan. Pasu-pasu mau asa magkorgugunay baru nang kahipason at tuwatang nami. Jumulo sesa tuhat dosa haurangan nami. Asa tamah kami majalo pasu-pasu na naing silehonom mudo pesu kami. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami martangiak kami Tuho. Amin. Wale Jehovah di batanami na marhabangsa di banu agichan. Kalau tadahani dalam sabahami masikana ini. Mauliate marunga puji-pujian di sebuah ruangan itu berupa model Tuhan di banu bernyari. Laulalahami tetap tong negeri basam. Napatongon ngudunami tu kadalan na hingkan. Permulaan masjid asli. Atau Jehovah di batanami. Orang tetap pasal
nami dati oton nami. Lumobi ulon nami sadarion. Ulon karagaton ni habatahon nami. Masih tariparan na markuda buruk. Dohot ipuka lalau mangudurfon pere nami. Pajalo pasu-pasu padronga sariteo siak kombar hite na posong. Dongali Tuhan paluas mahami gok lasiroha sadarion asa marbual-bual ma asini roham dihani. Ali jahu badibata nami tinabor hatami non bagat coro na pinar badiami oma nama dungani hami. Pataru hami sahat tu bagat coro na pinar badiami. Adunga kagi paso doa lasiroha. Ali jahoba di batanami nungasun ko busuro kami si pangano sinumon sian asini roham atong pasu-pasu may kabihay paso dugo na baru di hami mamuji pasang apoko. Ato paborhat mami ali Tuhan marhite tangamu na kukuwasoy ibagasan lasiroha. Bulu sesa sa nami Tuhan. Sa tamahan gabi anak komu asahatan ni pasu-pasu tani omaleto tangyang nami jaloloy mapagidon nami ang asahan ko anakmu Tuhan Yesus Kristus matanya kami Tuhan asini rohan itu hatta Yesus Kristus polong ni rohan di bataam Tuhan parsaoran dito di perubadia ma padongan kita saluhutna amin.
Tuhan nama karyanya Jehovah, nama marangi yang kadalan lain. Saya panong mudonan ulan tangan, martua maho jala sorang. Idamahan saya somalido tahun dapotan pasu-pasu bahwa nama karyanya Jehovah. Pos dorohan harajaan na dinasida, disinamot pedang tagamon furangan nasida, dengan doa nasida ibadah, dan doa anggo najat saliling mahuru ibadah. Sore pada nama karyanya Jehovah, Ido Sikujion Martahian Mahta. Aliyama nabi nadi panwagija, Odo nama ngaturhon pardongan sarepioni. Didah odongan namion nuain nama sakka nain marbagas. Jalan arodo nasida mangido pasu-pasu. Atau saya tatap manasida di bagasan nasi di rohan. Pasu-pasu manasida martehite pakkahoni. Raja imana sudah martehite tondi para bagian. Asa mamuka jala marujuk di bagasan damai. Pardongan sarepion nasida. Tangihon matangian namion. Alamiasi dohot holong yoham. Amin. Andaikan ku dapat berkata bahasa surga, namun jika tak ada kasih, aku tiada berguna. Biar ku miliki segala pengetahuan, namun jika tak ada kasih, aku tak
Yesus Kristus dohotot di parbagia. Amin. Kurian tuatan wakadongan na hinaholongan di narapudur hitan wain di bagas dolon itu hata di bagas sanarin sadarion di nama jalo pasu-pasu parbagason ima Junianto Muti dohon orwana nobita sari godong bapahan alani hata di bata pawar hanto kamu dan dua tu pandoman sarioni di sono di bahini mas jakona mahamu somon pacakon Kristus di hitang bagian hasangapun di debata. Sebab itu terimalah satu akan yang lain, sama seperti Kristus juga telah menerima kita untuk kemuliaan Allah. Rom 15 ayat 7. Soal tanggung jawab guna di teman-teman keluarga. Wado saling menerima. Dosa di Dr. Apostol Paulus masih jakora paham. Firman ini bukan hanya untuk jemaat, tetapi dalam kehidupan keluarga Kristen. Karena ini dihamdan Tuhan. Molodo saling menerima masih jakora. Tentu bahwa kamu di teman-teman keluarga saling menerima kelebihan dan kelemahan antara suami dan istri. Di teman-teman di pardongan sarjana saling belajar dan saling memahami. Allah atau wanita keluarga didongkak karena dua-duanya natama. Jadi tetap masih aja saling belajar di tengah-tengah keluarga. Dan yang paling penting bagaimana suami memahami istri dan istri juga bagaimana memahami suami. Di utara, saya di selatan. Tentu kalian berdua harus saling menerima dan saling memahami tugas dan fungsi masing-masing. Di dalam tegas batu orang tua. Di musim Molodo masih jago namamu bagaimana menerima kelebihan suami istri semua di mana kehurangan. Jadi tujuannya bagaimana supaya kehidupan keluarga ini saling melengkapi. Allah tentu bisa kami hamudukan dan keluarga bahagia, keluarga yang berbahagia, rukun, damai, aman, sejahtera. Kali dunia bisa kami hamudukan. Alani. Saya
pardongan sarepio di halang Kristen. Jadi di tempat di batang jormai tumiru rupana ditiruhut di batang laho manok paribanan bahwa dohot guru nasida di tempat. Di tempat di batang jormai di dokibana tangtingkan sesada bawai ujung ubay malibana sada guru pangurupi di mana paken akutna alai sian mulana itu diha totok panai bahwa dohot guru nasida di bain alani dari ekonomi bahwa dua mana dohot sinana patok pon dirina tuna yurina negara sada daging do nasida yang dua ini sadada dua benasida tung sada daging. Aku nidrok Tuhan Yesus ganun na paulakon na miolina ia soalani na marmainan na tarakupos pangalakun donang na mabuat na silani atau na binalumi kata dan jadi silang ujung. Somonondo didok debata tubawa. Hamu kabawa kaholongi hamu mapat di dalam Nabi Son Kristus nama kaholongi kuriai jalan nama lekon dirinya umongkosa unang muruk kamu dopak nasida ikon madroha kamu mandongani nasida sangat baik kamu nasida somodongan paningan di hamuduan nasurasida Dungi songonondo di dokhatani di mata tuarka buru-buru. Diolo yang kaparokua magawa nabi songon pangoloina di Tuhani. Ai bawa itu guru di Patihutana songon Kristus ulu ni kuriai. Ikon kotor porman toman mardoman halapohon dohot hadema kon ditoti parangeni buru-buru. Iman harga di juru di batang, dohot di juru di juru. Atau somenakkan nama parangi kon hatani di batang mahamu, sumulukon para sidoham, dohot habasam, dohot hasere kon miroha mahamu, masih paunionia mahamu. Dohot masih sia-sia saluhut riting roh muruk rimas panungkahiyo dohot panicagudi dauma sian kamu ada di bincang di saluhutnya masih abolongan mahamu ai itu rahut-rahut ni nasu tinggal dumidami nasi yang dibata imam amarajai di bagasan rohana jala salut nabi ahimuna malhite hata mana pampahena totong main malhite kowat ni Tuhan Yesus asal gana amarajai rohana dohot ulauna atau mengadili hamumi hata di bata tali menturuhut ni pardongan sareponi. Naman kumauan jumuro di ho ali panguni Junianto Mundu. Oro doho magkajong-jong ko di julong ini bata nang foto sareponi. Do di julong yang kadongan na pumutison na di pangiturohando sinobita sari boru pakpakan nani mon gabe doang salibe oro doho makkaholong ibana sian nasa roham doho mangunakon sian nasa gugong uhud marpanarikon parangnya badia tak doho segana na oro doho mangajuan su doho tagalion tungsura umuran parangena jalan sotupa paulohom mana tadi konomu ibana pai mandisira hamatean hamsulut molonam sadaroha mangoloi salut nai dokma olo
Namanu kumauro de Huarena, Nobita, Sari, Boru Pakpakan, Mirir, si Junianto, Ponteon, Bahen, Dohana, Sari. Nauro makajong pendijuru di bata na boto sari. Do dijuru di dohana punu di son. Nari pangdoham do si Junianto, Munte, Gadis Nodumu. Olo makaholo ibadah siana saroham. Dohon marmangnaho nature maradopon ibadah. Dohon marparangekon parangina bagian. Pabuah harakisteko. Jalan satu pamahilolo. Manang dari kono ibadah. Bayi malisina kamatian na sudut. Murunang sadaroham. Mauloi salut na dogma. Naposo ni debata dua namapuan hatana kupamu. Mari tehite goan ni debata ama anak dohotodi pada badia dua umat do. Napinadum ni debata dan jadi sirangun izon. Di pasu-pasu jalan diramuti Tuhan debatama. Di sodakon Tuhan debatama muhina Tuhanmu jalasi marohana bidakmu. Di dompakon Tuhan debatama muhina Tuhanmu. Jalan di pasorkon madamena tutor di munah. Sekalima nang dibuat kaseruna. Diamu amanami anak boru ihuriata sonari nungaho bihamu syada rumah tangga itina mulu jamitanya opatita nak tujuh kamu tentu dawuk dari dua mula cupang dona jalan mula sialan di lo nasmiro di uriata dison di anak dok boru di uriata adong do di fasa aguriata cendera mata berupa bibir buku ini mungkin buira yang di guriata mas ibarat nak masih kian aliran di larumiko odo bibir do bukit dion di soto sudi akan ariko di ibadah perlu di perbuduan cuma rumah keduri ada jauh di debata jadi oke Kurianta kesahatun turut marlas ngeroha nang bacalo was-was perteman sari tehamu di pas-pas gua bukan masare beumuna ditubuhnya di boru ditanyakon Kurianta oras mamu amanami inanami nama calo oras mana Kurianta nakasatun sirkulima. Nomor 150 sia ayat sadero turutna laos dison mata pasahan pilihan. Terima
dohon saluhut silolehon nadingkan dohon nasa uribasa na malutus. Upasat kami masian na nilehon mitu kami pilihan na Tuhan. Sa jaro may gabi uap na hutus di julong. Pasu-pasu may jalan amot. Asa upang hasya kami pilihan on. Pati pulo na rajaw mo ni tomatongan ni Puriang. Dohot di Portibio. Buhay maruhan namin maritehite tordi. Asal mutadahami gudang ni silolo mitu kami. Asal pikir kami madok mauliati Tuhan. Maritehite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin rapi tamadok di tangian alia manami. Alia manami nadi badua kijang. Saya benar badia magoa. Saya doa karajau. Saya madok menutup di badua Tuhan somon nadi badua kijang. Leo matu kami sadari orang kuat siapa. Sesama dosa nami somon panusa nami. Hidup sehidup aku dosa kami. Mengapa itu hidup aku juga. Warga manusia Siapa kurang ajar, doa taguku. Asin rohani Tuhan Yesus Kristus. Holong rohani debataan. Dohon parsauran itu di parbadiama. Mandongani kami. Kita siap bagas jorong ni Tuhan taong Raubur mahidan no tutongan ni alaman nami naung siap po kami ima di girong ni si Mamora